beauté de l'apparence est seulement un charme de l'instant. L'apparence du corps n'est pas toujours le reflet de l'âme. L'esprit cherche, c'est le cœur qui trouve. Gardez bien en vous ce trésor, la gentillesse. Ça s'est donné sans retenue. Perdre sans regret, acquérir sans mesquinerie. Tu te sentais jeune. Tu croyais que la vie et le plaisir ne doivent faire qu'un. Tu te fatiguais à jouir de tout, vite et sans réflexion, suspendu entre la terre et le ciel, avide de l'un, curieux de l'autre, dédaigneux de la gloire, effrayé du néant, incertain, tourmenté, changeant. Tu vivais seul au milieu des hommes. Tu fuyais la solitude et la trouvais partout. Le pire, c'est qu'on se demande comment le lendemain on trouvera assez de force pour continuer à faire ce qu'on a fait la veille. Où on trouvera la force pour ces démarches imbéciles, ces mille projets qui n'aboutissent à rien, ces tentatives pour sortir de l'accablante nécessité. Tentatives qui toujours avorte et toutes pour aller se convaincre une fois de plus le destin est insurmontable. Qu'il faut retomber en bas de la muraille chaque soir, sous l'angoisse de ce lendemain toujours plus précaire, toujours plus sordide. C'est l'âge aussi qui vient peut-être et une menace du pire. On n'a plus beaucoup de musique en soi pour faire danser la vie.